Merhaba. Bugün sıkça sorulan çok önemli güncel bir maddeyi konuşacağız. Glutatyon. Glutatyon hücrelerimizde üretilen doğal ve çok güçlü bir antioksidan. Antioksidanların anasıdır. Glutatyonun hastalıklardan koruma ve yaşlanmayı geciktirme gibi çok önemli görevleri var. Buna bir yerde anti-aging molekülü de diyebiliriz. Görelim bakalım. Hep antioksidanlardan ve faydalarından bahsederiz ya. Esasen antioksidanların hası hücrelerimizin içinde var. Glutatyon başta karaciğer olmak üzere tüm hücrelerimize üretilen bir madde. Glutatyon molekülü glutamat, glisin ve sistein isimli 3 amino asitten oluşan bir molekül. Glutatyon hücre içinde üretilir ve hücrelerimizin mitokondrilerinde depolanır. Glutatyonun en önemli görevi hücre enerji metabolizmasının bir yan ürünü olarak ortaya çıkan serbest oksijen radikalleri denilen bir takım son derece toksik maddeleri bertaraf etmektedir. Yani hücremizin doğal antioksidanıdır. Serbest oksijen radikallerine bir nükleer santralin radyoaktif atıkları gözüyle bakabilirsiniz. Serbest oksijen radikalleri son derece dengesiz moleküller olup dengeye ulaşabilmek için çevrelerindeki dokulardan bir elektron çalmaya çalışır. Bu olayda hücre duvarlarında ve özellikle DNA'sında hasara neden olur. İşte burada glutatyon devreye giriyor ve bu serbest oksijen radikallerini bertaraf ediyor. Ancak bazı durumlarda glutatyon yetersiz kalıyor ve ister istemez hücrelerimizde bir miktar hasar oluşuyor. Yaşlanma ile ilgili teorilerden bir tanesi oksidatif stres teorisidir. Yıllar içinde sürekli olarak oksidasyona maruz kalan hücrelerimizin yaşlanmaya neden olduğu düşünülmektedir. Bunun bir nedeni de yıllar içinde ve biz yaşlandıkça hücre içi glutatyon seviyelerinin düşmeye başlamasıdır. Burada besinlerle aldığımız antioksidanlar önem kazanmaya başlıyor. Takipçilerim bilir, her vesileyle antioksidanlardan zengin bir beslenmeyi önermekteyim. Hatta bu konuyla ilgili kapsamlı bir video da hazırlamıştım. İzlemediyseniz bu videoyu izlemenizi hararetle öneririm. Besinsel antioksidanlar aynı glutatyon gibi hücrelerimizi yıpratan, DNA hasarına neden olan ve bu yolla bizi hastalandıran ve yaşlandıran oksidan maddelerin bir panzehiri gibidir. Glutatyon ve besinsel antioksidanların hücresel düzeydeki etkilerini anlattık. Bir de bunun bize nasıl yansıdığına bir bakalım. En iyisi de gözle görebildiğimiz değişikliklere bir bakmak. O da cildimiz. Yaşlanma 30'da başlıyor isimli videomda detaylı olarak anlattığım gibi ciltteki ve genel olarak dokularımızdaki yaşlanmanın en önemli nedenini beyinden salgılanan büyüme hormonu somatotropin düzeyindeki azalma olduğunu anlatmıştım. Buna bir yaştan sonra glutatyon seviyesindeki azalmayı da ilave ederseniz işte yaşlanma sürecini daha iyi anlamak mümkün olabiliyor. Şimdi bu ciltte gördüğümüz değişikliklerin aynısının başta kalp ve beyin olmak üzere tüm organlarımızda olduğunu bir düşünelim. İşte asıl vahim olan bu. Yaşlanmayı önlemek mümkün olmasa da hızını yavaşlatmak mümkün. Bu bakımdan gençleştiren 10 süper gıda ve yaşlanmaya karşı besin takviyeleri isimli videolarımı izlemenizi de öneririm. Şimdi dönelim glutatyon konusuna. Sağlığımız ve yaşlanmayı geciktirmek açısından glutatyon seviyelerimizin en üst düzeyde olması gerekmektedir. Glutatyonun sağlıklı özellikleri ve etkileri çok yönlüdür. Çok güçlü antioksidan etkisiyle hücrelerimizi yıpranmaya ve DNA hasarına karşı korur. E ve C vitamini gibi antioksidanların etkinliğini arttırır. Enflamasyonu baskılar. Cilt yaşlanmasını geciktirir. Başta kalp, beyin ve karaciğer hücrelerinin yaşlanmasını geciktirir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Otoimmün hastalıklara karşı korur. İnsülin direnci ve şeker hastalığı komplikasyonlarını hafifletir. Karaciğer yağlanmasının neden olduğu karaciğer hasarını hafifletir.
Parkinson ve Alzheimer hastalığının belirtilerini hafifletir. Performansı arttırır. Glutatyonla kanserler arasında çok ilginç bir ilişki var. Glutatyonun antioksidan ve antienflamatuar etkileri sayesinde kanser oluşumunu engellediği ya da geciktirdiği bilinmektedir. Öte yandan kanser hücrelerinde glutatyonun çok üst düzeyde olduğu ve bu nedenden dolayı da kanserin ilerlemesini hızlandırdığı tespit edilmiştir. Bu konuda bilimsel çalışmalar devam etmektedir. Sağlıklı bir yaşam ve yaşlanmayı geciktirmek bakımından hücresel glutatyon seviyelerimizin optimal düzeyde olması gerekmektedir. Bu bakımdan glutatyon seviyelerini arttırmak ya da en azından muhafaza etmek için yapabileceğimiz bazı şeyler var. Glutatyon seviyelerini optimal düzeyde tutmak için yapılması gerekenler başta sigara ve alkol gibi bir takım kötü alışkanlıklardan uzak durmak. İkincisi ve en önemlisi hareketli bir yaşam sürdürmek. Çünkü hareket ve egzersizin glutatyonu arttırdığı bilinmektedir. Öte yandan yine kaliteli ve düzenli bir uyku glutatyonu arttıran en önemli faktörlerden bir tanesidir. Bu arada glutatyon seviyesini arttırmak için kullanabileceğimiz, tüketebileceğimiz bazı besin maddeleri de var. Bunların başında brokoli, lahana, karnabahar, turp, soğan ve sarımsak gibi kükürtlü gıdalar, zerdeçal, balık, yoğurt, C vitamini zengini narenciye ve selenyum zengini kuru yemişler. Bu noktada ilk akla gelen şeylerden bir tanesi piyasada satılan glutatyon haplarının faydalı olup olmayacağı. Kısa cevap maalesef hayır. Yapılan bilimsel çalışmalar glutatyon haplarının sindirim sisteminde glutatyon olarak hücrelere gitmediğini, glutatyonun amino asitlerine parçalandığını ve dolaylı olarak hücrelere gittiğini göstermektedir. Dolayısıyla glutatyon hapı kullanmanın sanıldığı kadar önemli bir etkisi yok. Gerektiğinde glutatyon seviyelerini hızlı ve etkili bir şekilde yükseltmenin tek yolu intravenöz yani damar yoluyla tatbik edilmesidir. Damar yoluyla glutatyon tedavisi kimlere uygulanıyor? Bir de ona bakalım. Karaciğer fonksiyonları bozulmuş, karaciğer yağlanması olan hastalara, kontrol altına alınamamış diyabetik nöropati ve damar tutulumu olan şeker hastalarına, koroner arter hastalığına bağlı kalp yetmezliği durumlarında, Parkinson hastalığı gibi bazı nörolojik hastalıklara, kronik hastalıklar nedeniyle oluşmuş genel düşkünlük durumlarında, romatoid artrit gibi bazı otoimmün hastalıklara, bağışıklık sistemini güçlendirmek amacıyla cilt yaşlanmasına karşı cilt lekeleri ve cilt rengini açmak amacıyla anti-melanositik etkisinden faydalanmak için, genel detoksifikasyon ve anti-aging amacıyla uygulanmaktadır. Yalnız önemli belirtmeliyim ki bu uygulamalar bir hastalığın kesin ve spesifik tedavisi olmayıp glutatyonun genel faydalarından yararlanmak amacıyla yapılmaktadır. Sonuçlar kişiden kişiye göre değişmektedir. Konuyu toparlayacak ve özetleyecek olursak, glutatyon hücrelerimizde yapılan çok güçlü bir antioksidan maddedir. Glutatyon hücrelerimizi yıpranmaya ve DNA hasarına karşı korur. Kronik hastalıklara karşı korur. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Otoimmün hastalıklara karşı korur. Anti-aging etkileri vardır. Glutatyon düzeylerini arttırmak amacıyla biraz önce bahsettiğim gibi kötü alışkanlıklardan uzak durmak, düzenli spor ve hareket ve kaliteli bir uyku çok önemlidir. Bunun dışında yine biraz önce saydığımız glutatyon yapımını arttıran sağlıklı gıdaları da beslenmemizin bir parçası yapmamız lazım. Tekrar ediyorum, glutatyon hapları glutatyon seviyelerini arttırmak bakımından çok etkili değildir. Glutatyon bazı özel durumlarda damar yoluyla ve kürler şeklinde uygulanabilmektedir. Sağlıklı ve genç günlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.